បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះជួបលោកគ្រូសាជាថ្មីម្ដងទៀតអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងលើកយកមកនៅចម្ពោះទី3ដដែលហើយនឹងមេរៀនទី1ចរណាចរណាគ្រូបាទអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះលោកគ្រូបានយកតែមួយចំណុចទេនៅចំណុចទី2លំចូលអាមនិកងាយមិនចឹងទេបាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៅមេរៀនសូមបងប្អូនមានសម្ភារៈសិក្សាដូចជាសៀវភៅគោល ឬកាហិសភៅបំសភៅសរសេរបេចបន្ទាត់ដើម្បីយកមកកត់ត្រានៅមេរៀនរបស់យើងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបើកសៀវភៅនៅទំព័រ155បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះដែរលោកគ្រូក៏មានវត្ថុបំណងមួយចំនួនដើម្បីឲ្យបងប្អូនបាទនេះគឺជាវត្ថុបំណងទី1បង្ហាញពីនិយមន័យលំយល់អាមនិកងាយ ទី2បកស្រាយពីអំពើតុតខួបព្រៃកង់នៃលំយោលបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលកិច្ចការទៀះអញ្ចឹងសប្តាហ៍មុនលោកគ្រូបានដាក់កិច្ចការទៀះឲ្យបងប្អូនអញ្ចឹងណាបានដាក់ជាសំណួរ2សំណួរបាទអញ្ចឹងគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងបានធ្វើត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងទៅមើលកំណែកិច្ចការទៀះរបស់យើងដែលហៅថាចលនាខួប គឺជាចលនាដែលកើតឡើងដល់តែដដែលដូចគ្នាបេះបាត់ក្នុងរយៈពេល5ខែនេះបាទអញ្ចឹងចលនាខួបមិនបាទអញ្ចឹងខូលើកឧទាហរណ៍ទៅទៀតតទៅនឹងអូនធ្វើខួបកំណើតអញ្ចឹងណាឧមាថាបងប្អូនខួបកំណើតថ្ងៃហ្នឹងឯងថ្ងៃទី10 ខែ7 2020អញ្ចឹងឆ្នាំក្រោយថ្ងៃទី10ខែ7 2021នឹងហើយគេហៅថាជាខួប ជាចរណាខួបបាទដោយបងប្អូនធ្វើខួបកំណើតអញ្ចឹងបាទចំណុចទី2តើតើនៃគេតែហៅថាល្បឿនមុំអញ្ចឹងល្បឿនមុំគឺជាមុំគេក្នុងមួយឆ្នាំពេលបាទមុំគេក្នុងមួយឆ្នាំពេលមិនបងប្អូនបាទឧទាហរណ៍ថានៅកណៈទេស្មាសូនចល័តរបស់យើងនៅត្រង់ទីតាំងហ្នឹងនៅកណៈទេស្មាណាមួយចល័តរបស់យើងផាត់ទីម្ដងត្រង់ហ្នឹងអញ្ចឹងវាគេបានមុំ មុំប្រមាណដឹករេអញ្ចឹងទៅមុំអីគេមុំតែតាអញ្ចឹងទៅនឹងហើយគេហៅថាមុំគៀបាទអញ្ចឹងតើតនឹងមុំនឹងចាប់ផ្ដើមចូលមេរៀនគ្រូក៏បានរំលឹកមេរៀនខ្លះៗដើម្បីទៅដល់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមានចាំទេឬក៏មុនចោះណាចោះណាខួបបាទអញ្ចឹងចោះណាខួបអីទៅបងប្អូនបាទអញ្ចឹងទេស្មើ2ផៃលើអូមេហ្គាឬក៏ទេស្មើមួយលើអិនទេស្មើមួយលើអេសឬក៏ទេស្មើ2ផៃអេលើវេអញ្ចឹងណាបាទ អញ្ចឹងយើងទៅចូលដល់មេខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងទាំងអស់គ្នាខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងចំណុចទី2លំយោលអាមនិកងាយបាទអីទៅលំយោលអាមនិកងាយបាទអញ្ចឹងតើតទៅនឹងនិយមន័យបាទលំយោលអាមនិកងាយជាចលនាដែលកើតឡើងដោយកម្លាំងសកម្មមួយដែលសមមាត្រនិងបំលាស់ទីហើយមានទិសដៅបំរុងរកទីតាំងលំនឹងជានិច្ច បាទមានន័យថាម៉េចកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនបាទគេថាចលនាដែលកើតឡើងឡើងកម្លាំងសកម្មហើយសមត្ថនឹងបំលាស់ទីហើយមានទិសដៅទៀតបំរុងមករកទីតាំងលំនឹងលំនឹងជានិច្ចអញ្ចឹងបងប្អូនមានដែរលជីតូងហ៎បាទអញ្ចឹងជីតូងជីតូងដើម្បីឲ្យតូងផ្លាស់ទីអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវធ្វើម៉េចបងប្អូនត្រូវប្រើកម្លាំងមួយដើម្បីរំវល់ដើម្បីឲ្យតូងហ្នឹងផ្លាស់ទីបាទផ្លាស់ទីសមត្ថនឹងបំលាស់ទីហ្នឹង ហើយមានទីដៅបំរុងរកទីតាំងចូលបងប្អូនលើខាងពីលើក្បាលបងប្អូនលើតោនោះវាមានអាក់អីគេអាក់លំនឹងមួយមិនចឹងទេបាទបងប្អូនមានតាមតនទេបាទអរគុណជាទៅមើលមួយទៀតតើតោនឹងអំព្រុតតុតថាអីទៅអំព្រុតតុតនៃលំយោលបាទអញ្ចឹងអំព្រុតតុតនៃលំយោលជាចម្ងាយអតិបរមានៃអង្គធាធៀបនឹងទីតាំងលំនឹងបាទជាចម្ងាយម៉េច បាទមេថាជើងផ្លាស់ទី2ចំណុចកពីចំណុចកមកដល់ចំណុចខហ្នឹងហើយគឺជាចង្អាយអតិអតិបរមាហ្នឹងហើយគេហៅជាអំអំរត់តុតបាទប៉ុន្តែអំរត់តុតរបស់យើងដើរលក្ខណៈជាគេតែត្រង់ហ្នឹងដើរលក្ខណៈជាជារលកបាទជាចំណុចមួយទៀតខួបហើយទៅខួបបាទគេថាខួបជារយៈពេលដែលចល័តធ្វើបានមួយលំយោលពេញបាទរយៈពេលដែលចល័តធ្វើបានមួយលំយោលពេញ បាទបងប្អូនគូបានលើកឧទាហរណ៍ខាងដែរមិនចឹងបាទអីទៅខួបបាទចំណុចមួយទៀតតើតោះនៅហ្វ្រេកង់អីទៅហ្វ្រេកង់បាទអញ្ចឹងហ្វ្រេកង់គឺជាចំនួនលំយោល
bình đã phơ không được dạ nông dạ bê mùi viết ảnh tí hai tháng phê còn bàn chẳng khu sức khâm tha bàn phô nâng tam toàn nơi dùng lấy nị mùi điểm mùi nâng bàn chơi chùm ở nơi chùm nội bàn tỏ tiết dạ tôn nông mê riêng bói dân bàn chơi chùm nội bàn tỏ tiết bà tiết tôn nâng rụt môn phê còn bà dân chẳng rụt môn phê còn ếch mà mùi lửa tế rồi cái ếch mà mùi lửa ấn rồi cái ếch mà bì phá ơ xin tố Omega lơ bí bì phai và đá là ếch rồi con cực chì ếch tế khuốc cực chì bình tí và chân dân tâm hớ u chì hó tự ọc nìa và chân dân sạch chấp đàm phơ u chì hó chì mùi nâng lực rù tự ọc nìa và cái thái cho ra nè xong tố và nếu cái chị ưu tiêu hóa nằm bây thôi chị cũng rù ôi bọn phốn và ưu tiêu hóa chả lát môi phá tì và nếu cái chị ưu tiêu hóa và chẳng ưu tiêu hóa nằm bây chị ưu tiêu hóa cũng rù ôi bọn phốn mơ môi nằm bây dân ta đọc sài lùm hát và chân dân an bà thiên tình ngọc nế chân lát mũi chong chuộc từ nâng rửa sớ bằng chỗ sẵn thân bảo vệ anh đọc sau này mẹ trớ ban tiên cho cáo bảo vệ anh prám sau này mẹ rút lên đau là bướn bướt đào cái ao gì kì cái ao cá mà nâng mập hay bằng bốn chất bốn nhưng tấn nâng mẹ mẹ nâng phút cho chồng mà mua bằng bốn chất cài sắp đặt chọn trong viên tì chân cái ao chân rõ rồi phải con hay nâng rồi kì rồi khuôn bình chẳng ấy bà chân như tầm mở khuôn hay nâng phải con thì nó khá đi chân ta rồi cũng môn phải con S mà Omega lớ bị phai chân Omega chân score lắm score bà chân Omega score chứ chân ngô châu ta rồi cũng môn bao giờ mà bà chân Omega chân score chân ngô châu tới chân bàn châm lại để chân ai cho tôi cho bàn muối muối cho cha bằng phá hai bằng phá kẹt bà chúng ta tỏ tiết khuộp cái ao chân rộng khuộp và khuộp nó tạm ná khuộp và nếu cái chi rộng môn khuộp khuộp mà mùi lỡ ai chân ai chân rộng khớ như chúng ta chỗ tạm năng mà và chân cạnh này khu xị xó này tới các bạn chậm lại để dân ai tui cho bạn mùi xôn chất hấp học bây bình tình chân châu đòi chậm nói bị chất mùi mùi tiết và tấn nét tâm nón nấy cho nà vốn nắng lùng dô lãng mạnh lịch và chân phân phôn trầm mơ rụt bà chân phân phôn được cắt chìa mơ rụt nâng riêng những ca sáng bẩn tích bà chân hạt ấy thì cô đang bình dồn vì chúng nó dự rụt nâng là bàn lục ách ở phân phôn chôn tầng ngọt này bà chân dân tầm mơ làm xa bà dân sân rồi hãy chăm cụ bình dồn rụt rào bà bà chân dân tầm mơ làm xa bà dân người ta thác muối ác vơ đau cho rằng ná vông smile đau là bươn mống thể Omega mà bị phai lỡ bị phai lỡ tệ đại tế chia khuốc đồng vật bà chẳng phải thả ổ mà này anh ấy cứ chia thả mùi bà chẳng thả năng ạ vô bì thì tăng á và hô tất đo chung vinh năng ạ chứ cho nào vùng mà dân ổ mà thả năng vô bì ăn mà đó ẩm chẳng vì cứ chia lỡ bươn mông mùi ạ càng không được dạp bê ra mùi ạ chẳng vì bàn rùa môn bà vía Omega mà bị phai lỡ bị phai lỡ tệ bà chẳng lại đi thì thà ốc mà thà dơ miên ổng cọp ô ẩm bà dơ miên ổng cọp ô ẩm đài á nì cứ chìa một đìl bà chẳng á cứ chìa một đìl á nâng vô chung vô nhì kì vô chung vô ổ bà đau cho này kì cho nà vùng smile bà chẳng ấy bà đau cho nà vùng smile chỗ mà thà nơi cái nạng tê mà sồn chẳng nơi cái nạng tê mà sồn mày thà nơi cái nạng tê mà sồn model A nó trông năng ạ hiện toàn chạp đảm ấy trông thì tăng T smart zone A nó trông năng đảm và chân nơi cái nạn T nam mùi nơi cái nạn T nam mùi chẳng lạc bao giờ model A nó vô chung vích năng ạ bằng tay cả này vừa vô nó vô bàn trông cái gì nó trông mà đó trông âm và chân mà đó trông âm vì kia bàn mồm mùi chân vì kia bàn mồm mùi chân mồm mùi cái mồm đại ta bao giờ nè và
chân đa đại ta bò dớ ngay smai cái mình smai omega omega t bạn chân omega omega cái chia là bình mục t cái chia là dạng bền mình chẳng ấy bạn ăn cọt chừng mới ăn cọt ấm ấm thông ấm tối nhỉ thì chia cái hai viết chia ăn cọt cài cài cái cái ố ô à bạn chân cây miên đồng quạt và cây muối smai ca bò viết nè smai nắng á acid smai ca và cây muối x smile nâng A xin đẹp ta chẳng đẹp ta bởi dân smile cái mình smile omega T em chẳng ấy bà chân đôi ní smile cá A xin omega T hai tha smile cá lồng trồn bà chân phong phong tới trăm smile cá này muối bà chân dân tư bình to tiết đại là A chia ông lực tốt x kia chia lệ kẹp sống omega chỉ polarization, omega t chỉ phát này làm dầu, và chân tia to nâng cho là ná, ăn một lịch nghỉ, rứ cho rứ rụm dầu là sinh sinh, và chân cho là ná ăn một lịch nghỉ rứ rụm dầu là sinh sinh, chỉ cho là ná rụm dầu đại cát lăng, đói cầm nặng sạc cả muối, đại sát mà tận vòng là tí, hai viên tiền đại mà đầu thì tăng lần lần chỉnh lịch, và đi khu bên chợ được hàng lơ mình chẳng, để khu bên chợ gì đấy cái. Tại tổ nâng lùm dồn sinh sĩ bị đôi chạy khá tì. Và chắc đôi ní sau mấy ca này lùm dồn sinh sĩ x mà nâng A xin omega T bốc bốc phì. Và chẳng đại phí cứ chia phạt đám omega T bốc phí cứ chia phát này khá tê nà mùi. Và chân dân các trời bàn bàn chọc khu có miền kịch cả tiền ai còn hồn phơ hoàng đài. Và chúng phân phối sang an và thiền kịch cả tiệt tình ngọc nía và chúng thiền kịch cả tiệt và này cái chiêu thiền kịch cả tiệt cái thang ông cái thiệt mùi trơ ban cây tròn chuột từ nâng ra sờ mùi kê tiên vía cho cầm rút thở lệ nơi khả nạn tế nú vía plati pi ti tăng vía plati an ông phật tốt mà nâng hà sập ếc omega mà đọc đặt chọn kết anh nia phải cần kết anh nia khuất sau xe xe mấy ca này này lùm dầu bạn chân lục rù vờ xôm ọc côn tạo đoàn phôn tay tạm tàn nơi vị thổ này bạn